Kindakindaki, Angalia majaji. Kindakindaki, nipe. Kindakindaki, unanimwagia nyagi. Kindakindaki, nipe. Kindakindaki, ukichoka unatoa maji. Kindakindaki, mama nipe. Kindakindaki. Sugua, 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 kama unasugua kizako. Sugua, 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 atijua kwenye kichwa. Alo, chali cha mende, stali zote ngune tugende. Hayo, ni wana wendembe. Karibu geto nikupige. Wanani kutoka toka huko mitaani, mimi na shughuli tangu nikiwa chumbani. Twende, inanoga gizani, ongeza matunda ni kuna kichwani. Tabasamu ni mwanya wako tukana, mpaka nashindwa kuongea na kuwa Mungu bana. Unanichanganya mpaka nachanganya mada, sasa karibu kalia chako kingo. Kindakindaki, nipe. Kindakindaki, angalia majaji. Kindakindaki, mama nipe. Mama nipe. Kindakindaki, Yeah. Sugua, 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 kama unasugua kichaka. Sugua, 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 atijua kwenye kichaka. Mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono, mikono juu, mikono juu. Sema Bantu boy, sema Balazante, sema Bad boy killer, sema baby killer, sema Ellis boy, Sema bana. Sana. Hata kama mi mtoto napita kulia kushoto, mi na changamoto asei mi kiboko. Kabla kutana na Fizo walisema sitopata chiko, ibile wafunika wananiita kifuniko. Wapiga visaka. Baba na mama wamenikana bado kunipa mahaba mahaba, napita na hapa napiga na kapa na rapa, sipendi makubwa. Sema Bantu boy, Sema baladane. Sema dingize. Okay. Chako ni chako chako, chako ni changu changu, kwa nini utake changu, wakati nacho chako, weki vyako, nenda kivyako, mambo yako, sileti zako, misukosuko na sikomo, peleka huko huko, acha mchacha wiko, cheza na dada ako. Kitu unachokipata, hutokipata bila matata, kitakupita pita, kwa kugonga kuta, havifuri kuta, nasema na huyu, nasema na yule, nakupa na hiki, nakupa na kile, na hapa na hapa. Sema yayo. Tuendelee ama tusiendelee? Reka tubanze dushimire ibi bintu byabaye, abantu babiteguye turabishimira cyane. Hama ikintu kumwe gusa navuze sinoshobora kuva ngaha kuri stage ntabivuze. Mbe mwiyumvira kubera iki umuziki ndundi udatera imbere? Murabizi ntabyo muzi. Reka dushimire aba DJ, reka dushimire abapromota, reka dushimire abantu bose babikora, mugabo ntibabishyiramo ingoga niniya, sibyo? Turi 12 miliyoni, mugabo nta munsi n'umwe mu Burundi amaze gukwiza 1 miliyoni ku ma views. Mu gihe kimwe ushobora kuvuga nuko tutabaye abapatriote, gukunda iby'iwacu, nta namwe tuzogera kure. Nkaba nshaka kuvuga ubu butumwa nuko ubutumwa bumushikire nyakubahwa umukuru w'igihugu n'abarongoye inzego bose. Tubasabye yuko bogira ikintu cyitwa, comment dirais-je, botanga itegeko yuko mu bubare bwose, ku maradiyo, mu maboîte, ahantu hose bovuza umuziki ndundi 90%. Muzohore mureka kutwidogera ngo Abarundi na indirimbo turazifise nziza, mugabo hariyo abantu bazishyira ku ruhande. Ikibabaje ni uko aba DJ benshi, simvuze bose, benshi, n'abanyamakuru benshi, simvuze bose, bazobanze bave muri iki gihugu bagende hanze barabe ukuntu abandi bakora. Turagerageza abaririmbyi, mvuze ku izina ry'abaririmbyi, turagerageza uko dushoboye. Harageze yuko namwe mugirane mudushigikira. Mukudushigikira ni gute? Simpaka nze ndaguha amahera kugira uvuze indirimbo yiwanje. Simpaka umuririmbyi kanaka aze aguha indirimbo, umuvugirize, aguha amahera. Ndasavye iyi message imushikire nyakubahwa mukuru w'igihugu n'abarongeye inzego zose, na maire de la ville ari ngaha, nyakubahwa maire de la ville Jimmy J Jimmy. Surtout ngaha mu gisagara niwe dusigaranye. Turabasavye muzotanga itegeko yuko muri iki gisagara, kuko no mu gufata igihugu batangura igisagara, babikurikije ngaha muri iki gisagara n'ahandi bazobikurikiza. Ndabasavye ku izina ry'abaririmbyi, ndabibasavye, mutange itegeko mu bubare hose, mu ma boîtes hose, bavuze indundi gusa. Aho tuzotera imbere, kuko ndazi yuko Abarundi barakunda indirimbo z'Abarundi, nuko batazihabwa kenshi. Ndazi yuko benshi ngaha mutazizi ngo batazihabwa. Murakoze cyane, ariko yali Burundi turatekanye, sibyo? Kandi Uburundi nta bwoba buhari, tumeze neza. Hama ikindi nacyo hari ikiza cyaduteye, ntimwibagire gukaraba, ntimwibagire kwikingira. Ariko Imana yamanye n'Uburundi iminsi yose, kandi kuvuga Abarundi nikisema leta mvyeyi, leta mvyeyi. Murakoze, merci beaucoup.